ໂກ້ເມົາ ຖ້ຳອາຍຸຫຼາຍກວ່າ 1000 ປີ ເປັນຈັ່ງຊີ້ນະ. ກຳລັງເຂົ້າໄປແລ້ວເນາະ ເປີດປະຕູ. Inside. ເຂົ້າມາແລ້ວເນາະ ໂອ້ ຖ້ຳ No pictures. No picture. I didn't record picture. No pictures, no video, please. Just hold for attention. ເປັນຖ້ຳ ເປັນຖ້ຳ ເປັນເບີ ເປັນເບີໄປເນາະ ເຈົ້າບໍ່ໃຫ້ຖ່າຍຮູບເນາະ. Sweet, please. ມາເບິ່ງຖ້ຳເນາະ ຖ້ຳ What's the cave name? ມາເກົ້າ ມາໂກ້ ຖ້ຳມາເກົ້າໂວ້ ອາຍຸຫຼາຍກວ່າ 1000 ປີ. ເສັ້ນທາງສາຍໄໝ ແຕ່ກີ້ລະແມ່ນເສັ້ນທາງສາຍໄໝ ຊິວໂຣດເກົ່າເນາະ ເສັ້ນທາງສາຍໄໝ ເປັນບ່ອນແຫຼ່ງ ອັນນັ້ນ ການຄ້າຂາຍ ຖືວ່າຈະເລີນຮຸ່ງເຮືອງກວ່າໝູ່ເນາະແຖວນີ້. ແຕ່ວ່າເພິ່ນເຂົ້າໄປໃນຖ້ຳແລ້ວເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ຖ່າຍຮູບ. ອັນນີ້ມັນເປັນຫ້ອງ ເປັນຫ້ອງຢູ່ເນາະ. So you can see the caves from this area, they have different sizes. Some just like noodle size. Because during ancient times, if the people built the caves, the purpose is to collect good merits. So some wealthy family could build the big cave. It would collect more merits. But some ordinary people, they couldn't afford the big one because it took a lot of money. So somebody just built this small one. But there were painting and statues. Structures still remain, but they were preserved. So this is the best. So he was a yes man of his family. Shakyamuni, he was a ງເທິງເນາະຕອນນີ້. ຂຶ້ນມາທາງເທິງ ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ຖ່າຍຮູບ.